chụp xuống mềm ôn chụp thì cầu say độc án nơi bên đấy cứ mê cầm phong phliếng bạn thấy chưa mong phạm buồn cả là là thay tìm phải phí khai phạm buồn trăm phần phải phí và mấy phliếng rồi lâm tăng phí bật đấy môn ở nhóm phong video mình tính đến cứ chập đầm phliếng bạn phliếng xong đấy hay thật ô khả nét cứ chập đầm lớn bạn นี่ๆๆๆนี่คือคือซอสง่ายนะบาดกระปุ้งจับเดิมฮีฉลังเฮ้ยให้คณะก็ปรำปรำฉลังได้บาดเคยខ្ញុំពោះអ្នកភូមិគាត់ត្រង់ត្រីបាទប៉ុន្តែត្រីខ្ញុំនេះគឺអត់សូវលើងអត់ដឹងមិនទេបងប្អូនហើយគួយគន់លៀតធ្លាក់ជាមួយខ្ញុំបាទនៅគេចុះខ្ញុំបាទនិយាយប្រវត្តិខ្ញុំបាទបន្តិចបាទ ហើយបានខ្ញុំបានស្រឡាញ់គោដោយសារពីដើមគឺខ្ញុំបានធ្លាប់ឃ្វាលគោឃ្វាលក្របីក្របីខ្ញុំបានគឺក្របីឃ្លៀកថាក្របីឃ្លៀកក្របីរឹងលើងណាហើយនប់ទៀតស្នែងនេះគឺស្នែងនប់បាទគោខ្ញុំច្រើនពីដើមហើយខ្ញុំគាត់ប្រវត្តិរបស់គាត់គឺគាត់ជាគ្រូបង្រៀនបាទក្របខណ្ឌណា ปนักกวนหาจับเดิมตั้งปีกดโฮบโซรามอกดมีอำเภอหึงสาของกูสาเศรษฐกิจกูสากดถอยจ่อประปรประปนโกนไปคลาสเตอร์มาแค่ไปคลาสเตอร์กับลักษณ์นำไปประปนโกนมันเซอร์มีนพิกกอดกระดาวมีนรับสมบัติก่อนลวกอ๊อกติดตีอ๊อกบาดปีเดิมกูกดเชิญเชิญนะกู ដីស្រែដីទៀះគាត់ក៏ច្រើនគាត់ក៏ដឹងថាកូនគាត់11នាក់អញ្ចឹងក៏ទុកចែកឲ្យកូនចៅគាត់ក្រោយមកគឺបាត់បង់អស់បាទអស់គូក៏អស់ខ្ញុំសំណោះថាការខ្ញុំនៅពីទូចគឺខ្ញុំអឺវាគោវាក្របីខ្ញុំសប្បាយខ្ញុំអត់ទាន់អស់អស់ចិត្តស្រឡាញ់គូសាញ់ក្របីព្រោះគូក្របីនឹងក្រទៀះ นอกจากจิ้งโกนโกจิ้งโกนก็ใบอะไรตุ้ยจ้ะนะก็เคลียร์เชียงเล่งตามกระไรเคลียร์โกเคลียร์ใบนอกจากตุ้ยตุ้ยบาดก็นอกไปเดิมก็มีกระไรเคลียร์โกเคลียร์ใบแค่แค่นั้นคือจะอดนี่ต้องไปเคลียร์ลำใบอะแล้วถ้าขโมยชิสโตรเก้นะบาดคอยมอยอมอดจำบาดได้ปันได้กันหา มันยมบูนั้นประมาณชั่นน้ำนั้นคือกูกระบายชื่องอบนะงอบตังกรอตังกรอลกันนะก็ต่อกูมากระตุลนอไทยอาสมัยดักกูลนอไทยเด้อนะอ๋อเตอร์กับพักไอเล็กเกิดไปตันนี้ยมตั้งไปตุ้ยตันเออลมทมอซอกจงซานตันเออภูมิคังบดายยมบาดทางประเมย์ภูมิจิตเดิมติดกุยตันเออจมวยบงโอนจะโดนมุยออกลาชั่นน้ำ ดูสลาจุกเลิงจุกเลิงไปรถมาวิ่งคือใส่จมกาก็เหมือนกบโฮไปสมัยนั้นแม่ยมบาดกดดูดบาดให้บ่อแผะแผะตะลงบ่อแค่เนี้ยแค่เสือตุ้มมวยมวยกัดบูดบูดอยู่บกบกบกรู้อยู่บ่อแผะดูกัดดำใบเอาโกนโฮโกนเชิญให้กัดไกลกรอลบบา บาดก็ดำเป็นลายปากกาดำใบดอกดูจมูกหนึ่งกอจมูกเสือยิ่งไรยิ่งบาดก็ตรังจนจำโกนรู้เราทั้งไงบาดขนมชนะหมกควันผมบริการผมใบตายิ่งบาดนั่งตาปริมนั่งคือกดสลับกดสลับเต๋อบุ้มหมกเพลิงมันยังโยปินะคือกิโยครูสายยิ่งบาดนั่งเราสาเคยยังเงยยายพักตีเป๊กนะก็จับยิ่งมันบู บวกกับบานเรียนในวัดกุกเบงที่โรงแคบเกลียวเฮียรู้ก็ย้อมมันเตอร์ความเป็นตัวนารอมก็หลีดอกบานวัดย้อมมันนั้นโหดโหเฮดูผมแมงโอนเคยอยู่โอคลิกย้อมบาดจีมันโตมันเติบเตอร์มันเตอร์ผมแมงโอนคลาสตาให้ได้กันตึ๊ดจำโก้ถ้าย้อมสไลน์โก้ย้อมไปเดิมย้อมนอกเกลียวโก้สบายนะการกดมันต้นมีลำเพื่อหึงซาขนมกุซาก็มันมีนพักซีไอคลังกุซายังเกาะกระดาบาน
còi mò cứ rồi hô đom mà đại nhóm nó còn có bãi chất cái crom kia còn sập từ sập môn ở nhóm bạn ở còn có tạm còi từ thấy sao côn cha rồi nhảy nhảy bình năng thằng nhóm thằng ấy năng ôn pho ôn ấy rồi ngay nâu đôi khi như vậy bạn có quất bao nhiêu bán cứ chú chọt nè bạn chú chọt mình tên cả to sú cả prang prang cả khắc nền cả khom ở chấm nia thì ôp sạ mùi cho muối cứ mình nghi thế mà anh cô đang hơi còn hà nhôm sầm nó đây nó bị túi túi tàu xe tôi chồng cá cứ sờ bài chất mình tận chất kết ấy bạn nào ngay sầm lăng mượn đây để cái tinh do bị đây cầm nơ bao nhiêu ba để gặp cửa xe thuộc cặp chứng ca ấy ọt lắm cho sợ tự này trong bà nó vinh bạn mà này thương mấy thật sự sẽ máy đớm con chơi mê cru xá cất đọc xài chi phiếp làm bạ vì tình yêu bọc quật là ta mà chưa xài bọc quật dương chỉ cồn có mấy thương mạch thay nhau mình là tập hiếp bị đớm ấy ná và nó có tha phổ vật nhau bán vì tình yêu bạn vì tình yêu ná à lâu hoặc đâu bọn tiền đấy chọn thư bọn thực tiên nhưng mà bọc quật có bọc quật là mà đai mình không thà hai thằng mà đai không thì nhầm chun chun lui cả quát bài thực quát tập năng hành và đai kem nhầm ba khang một quân nhầm ba nó khang phù sạt ngày tiệt khang cầu vàng chẳng tới nhóm có ba này chụp chung ôn thì tụi nơi nơi phum nơi quát bằng sạc cô là năng hành anh ấy cứ chia sẻ với em phố này cứ chia bộ vật tịnh tọ bao nhiêu bát đấy bạn hay có chia bộ vật chú chọn bao nhiêu bát đây bao nhiêu bát rượu rộp nó cứ mình ăn thì nhóm trong bán ha nhóm tinh sra ấy quật pram lít sra sò bộ sờ cả nó bộ sờ nhóm nhóm spie bị cối bay lít spie từ múc rèn á rèn từ múc đã bị lít bị cối bay lít tàu đơ ở trên rèn ở trong ruồi thì pram lít này sra này đơ từ từ sra đó tớ sẽ quật cả nắng nuôi thả quật vay mình vay tía nữa còn bông mình tía nữa được nhôm chứ anh còn được chết á và đại nhóm người chân chậm cần vay mình vay tía cả lem một nhẽ đây còn cần cho lần trở lại Austria Pram Lid được lấy những một tăng volume tiền bạn một tăng volume tiền và đó mày mày bàn thuyền lâu âu bán nó còn mày phum bây giờ mà nó còn trẻ đó thấy rồi ngay cần nở và nhóm phải đến cho hù bạn à hù à mấy mấy vô xa thì đấy cho pram ly thẳng mày ao nhóm phật ở bạn hỏi hãy cho em vô tiệt ở nhóm mô tăng tiết lưng khe trốn nó cứ khe từng sớm á bạn hãy xa nhóm chinh ái phải đâm sinh ngắt á môn môn sở máy cao phần sở máy cao của mùi lắm cứ sinh ngắt á tam phâu hay phâu đọc chịt nó phâu tay cô nó sẽ nó phâu đờ phỏng đã thuê chừng mô tăng sớm bởi nhút là mày ao vô ao vô bay lít hiện vô kháng nó phải chưa kia pram lít nó tới ơi kia vô bay lít tiệt cất cái chất lò đó trăm vợ ơi bay lít ở speed tới bay lít tiệt và bột sầu cái thằng bột sầu chung khnì bị đớm nữa bột sầu mẹ bột nằm xin để bông đầy bị đớm và nhầm thực tế và chẳng tới nhầm rồi ngay nhầm chụp quất nhưng mà sơ thì mua nhầm thả nhưng mà sơ ấy thế sơ nhẹ lỗ nữa nhưng mà sơ từ mẹ ấy nhá chúng ta bị đơm lời chứ à mong buồn giúp tôi tinh cân lộ rồi đấy anh ấy cào vì nhóm cào vì ở nhóm phải chia tính cân lộ thì này cả đất nhóm đừng mạnh thì bậc cấp bằng bởi nhóm mình tôi tinh cân vải thì tối nè vậy đơm cân thì cho học có sao tôi hơi bằng mình như đừng buồn một cái cân thế cứ đừng phật bao nhóm cái nhóm sơ thắng nhóm mình sơ thì sơ thêm nệ lộ rồi nè à mong buồn giúp cái lộ ỏi à mong phi giúp cái lộ ỏi thôi bắt phi cái đánh khắp như nạc nó tự bậc thì ỏi cả sơ mẹ em có nói là phi đớm nè bởi nhóm nhóm chưa lộ ỏi đấy là nào lộ ỏi là tình ấy thì toàn chưa lấy cần chắc nè cho là tì ở tên lưu anna à hô bà à tì xa thế rồi tì nha ơ bầm mà tình mấy âu vầy hả mà nói đi tìa hả đi cổng tìa đi tam ở chim bơng đi tam có ô hà lô nè đâu kia kia đếp ô phê chô ta đâm phân lớn á bạn đấy phụ vật nhóm bạc cất tình ôi chụp quật nữa nhóm thái ơi mẹ nhóm sơ tâm mẹ nhóm tình ôi để lộ sai nhóm thì à mong phần á cái lộ ôi chụp biệt cái ôi ra tiết nữa bạn
bạn đi phía đơm cái chụp kia song tới chia lại khả năng ở sâu co ấy tên á ấy hướng sinh cái đó đô và dân ở bên lưu song bạn hay đang ở cũng vất bao nhiêu bạn cần hà nhiều bạn tân nơi này tịch tân nơi tịch tân nơi chúng kế nữa bạn về tân nia chúng ta về tân nia còi một tiệt sau lành cô có ở lộ cô cô ngập tiệt thì đỡ ngập hào mà nếu mày chứ phải chứng ngư ấy vì nó phải chứng ngư phải đỡ nè có ông tôi lộ tập tinh bà nà đây là cả mũi cái này tinh một cái thầy bà nhóm kết tha chi viết bao dưỡng với tên cả miền cả phải phụ ta dùng tiết bọn tăng cũng lúc chi viết bao dưỡng tích tròn phần gần hà dương miền chi viết chú chót dương cua tay phạc đôi chi viết chú chót nó mô bị tới chi đi chùm rờn vinh được thằng khích được chân hai ban nhóm ở hộp xa ra thì ôn nhóm ôn xoay nhóm rồi ngay chứ một giật mà giết bề cờ ôn nhom nắng ôn sậy nắng ở nhom cũng phun tới vài bía nữa vài bía ha ở ôn bay sờ lắc á bà ôn bay sờ lắc nơi bị xa khang phì phía khang ôn giật nắng phun xoay tới một mẹ nhom cũng phun tới cờ ôn nhom nắng ở nhom cũng phun ụt sờ lắc biển lấy gì ụt sờ lắc biển lấy rồi đó bằng ôn đã chung giật tàu đã chung giật được ngày nè chứ không ôn nhom giật được ngày cứ vất ô nhóm bán nó cất vậy bì à nhiều cất xà phong vậy bì phong ô giật cả ô giật á vậy bì à cả hà vậy cắt tê bây giờ mà bùi sạc đặc biệt ô giật nó kì ô bay sạc ô từ pi đấy mà thay khoác crop crop đặc crop phai vậy nhá nữa nhóm đang lên mấy cái bạn này cởi cho một giật từ ngày ai phong sậy nhóm một tiết cho một bồ ruột nó phong sậy bồ ruột nắng đôi sao mẹ nhóm cứ ruột bạt ruột to tăng tây tàu nữa nè ruột cho ruột lớn có đại chmo bồ ruột từ đã pi ôn mới tiết ôn say bồ ria đó thà bồ riêng chmo kí nô thà riêng ngay trong ruột hơi nè chờ môi cái đã bồ riêng từ bạt lời cái hào già ôn pô nhóm để nhóm một sao pô nắng cứ bồ rực nắng cứ cất mò cứ việc sự cột sự cung đối với việc này bảo việc đề ở cái giống cất thạc cất mình sâu phát để cho pin cất đấy được sợ sơn om ấy thầy côn thì mình rực này đấy cho bộ rực nắng côn ôn pâu nhưng mà cất nắng rồi ngày hôm em vô khơi như nhom pô thì ô đang anh ở chmo ôn cho mũi sắt tè miền phù vật miền phù vật thằng nhom thằng ấy khinh ta ứ ảm tức à anh khinh ái sơn nó sau nó à kia cái bài kia à cái bài sinh nộp ấy nè sau nó nhiều mình tiền tao với bài chọc mùi bông mận ti mận bọ học nó trong trừ kia cô kia cái bài anh tới tam kia tam anh phải đờm sau nó nhóm sài sập đòn phải chụp bòn này nhóm sài là dương club kia dương club chi vi dương club ai vip cả nắng cần giờ tao lụa tới nhóm chắc sau nó cô sao nó bay dương bị đờm nó anh thông tuần trong tình phiền con anh mà đó bà nên nhầm trong bàn cái bay bạn mình là phiền tình cái bay thay cái trong bàn cái bay một cú đã cái mùi cô bạn và để thay đang cái bay trong bàn cái bay chà làng mùi tới thì mình mì mùi chua mùi tiếp tục đoạn sài nhầm về cho lớn cứ biết mình kiểm soát riêng một tay chết đấy cứ kiểm soát riêng cứ xa con anh và dương mình tôi chặt đấy bạn hà cũng nuôi chuyện bao dương về tầng tiền miên bà đến tầng tiền miên mình tha cũng mẹ bằng ôn mình thay nhom thế nhom cả mọi tôi chặt đấy nhom áo cút này cột bạc cợt nhom một phần còn hà dương cũng lệ khả nạn không ca thì cọ cái đào dương nào nó hành ta tam sầm pi bon là tam sai cầm bao dương và tôi sắp nhom vĩnh ô về tiền nia bà về tiền nia này có bao man khe có cái nhom nó lục vĩnh này có ô vay mẹ nè này có ôn như thế nào này ôn ấp mà ấp chọc ấp xì ấp chọc chơi mui cứ rong dưỡng nó thế bẹp nằng chờ lâu quật phải chạm tia chờ lâu cần ong ca nhom bị đớm nhom chui bong quật tiệt quật bao nhom chờ lâu cái nhom nó túi dưỡng nó túi tam ôm cơ thế ôm quật phật ôm vay dưỡng phòng thà vay nhom á nữa bà
chẳng rốt ta mày thấy mày cất đồng bay tìm mũi cất chất mặt này chỉ mũi ơ phóng tờ các bạn đừng mà khe phi khe cất đồng bình cất xong nó mà chói côn ăn miền mềm miền âu kìm mừng nghi bạn kìm mừng nghi hay bị đơm của mẹ môn này hỏi thì nhôm côn chuyện chuyện đơm chẳng thì khởi đầu ai côn cui chắc chắc xe cái này khác không khi mà nói tầm lấy mà tê bà ấy cũng vẫn bịt rồi một tiết cứ cô xa mà mình hiệp cọc đào của mình một ôn đang hời riêng nháy nha chỉ biết bà chỉ biết chẳng bàn nhóm mình chọn ngồi phụ mẹ ôn hộp xa ra thì nhóm mấy nhạc rộng tùa lại cử xa hương xa cử xa tạp bẹp xô ra tạp bẹp lâu bầy nhé cứ dọng là hơi bàn và đó pin ấy hơi bàn nhóm nhóm cơ tha rốt tạp bẹp xa ra chung ca rốt tạp bẹp cu cơ bầy thôi còn bao nhiêu tạp bạc phô bình này xa mạnh có phía bằng cô là khôn ấy nhóm cơ tha viêm sắp thì đồn ta dừng bất đơm rồi chẳng mùi phê bực xa mà ấy phó năng bàn nhóm cân chắn nào mà em bổn nhóm bạn nhóm tiền riêng cứ mình chạy chọc thì rừng trả rừng khác nhưng mình ai dạy bàn tay và nạc thả rừng để nhóm anh dạy bàn khác đã chuyện bằng nhóm rồi một tiền bạn nhóm bạn thật riêng tới bàn của mình ổn khơi nó không YouTube bằng nhóm rồi đó mình subscribe lên phi rồi kê chiên nhóm bạn mình phụ vật ấy tế nhóm bỏ thì rừng cửu xa rừng ấy là cả nghĩa nhóm tư lấy ná nhóm bỏ lấy nâng để bằng anh hay có mình cả cầm trò mình cả cầm xoay của mình ổn nhóm ổn khuôn mình tên và nè bấm đong mà nhóm nó từ mui đấy để nhóm prathna cứ nhóm không thà xong rồi giằng ná tình cứ bay đã thì bàn để mê mui chua mui đã bàn phui tụng chầm rồi nó chỉ tới khinh cứ bay khịa kì chỉ tới khinh cứ bay kinh chầm ố sờ lại nhá nhóm cho bàn cứ bay bàn cố tụi bay giằng ná prathna coi nhóm sờ bay chật đây nhóm có thay dùng phần lề người tam nâng cho rồi nhóm chọn bàn cứ bay đây không sờ lại nhóm lịch tức nhóm có thay cứ bay với mình tới cứ kè si bàn và chụp mình tì tì á nhom miền hay mà mượn miền hay nó chụp có mình ấy đây phần bậc cái bấy vì đang thay mình thích mà bị bảy quần đang phần đang phải tuồng bảy quần này đang mà cù mì mùi chua mùi có mì thôm muối côn côn mô lại tới bàn thứ ba ấy nữa và nó son bàn tọ tọ đời còi phần này phải dịch đây sừng khum này tới mục tiêu đường nào thì và nhóm nơi trong bàn cơ bầy và trong bàn bầy một cú đạn nơi coi kia nhóm bàn đi để tạo tại vì quân nhóm bàn anh sai quân nhóm bàn các con chơi chật thăm chiết bàn chật thăm chiết đơn trắng á phê phliêng anh quỳ hộp được tè của anh tới rồi mời thăm chiết nhóm bàn có quân đó là bóng pro một chín bóng sợi chân thol phải đứng ở màn mình lì còn chú nhóm ở chú cái chỗ bà cái chỗ to tiếng nhóm mà chung hơi có mang ngay chất hợp bay 4 ngày trước khi nhập chậm đấm thử ấy bà ở chiêng mà chui thư phong bà chiêng phải chiếc thư phải mà tích mà ngay phải chiếc buồn mơn đọc lá còn để sao sao cũng thống mình tập cả lực nhóm lựa cơ thể bờ cái chỗ nhóm đi để xóa xóa thì vì là mõm lực buôn nhẹ hơi bị chồ bị chồ bị chồ đặt cầm điệp bị chồ đặt điệp hơi thì bên ấy thì và tất cả cột mà chui hay dùng thui sáp đây pro thui rồi bẹp tự lưới dùng tờ thui sáp mà bao nhóm hay nó đầm năng mới tiết và cứ đầm năng phi xe nhóm cầm nước man đo lấy đầm năng phi xe này nhé và thì tiết ở quân nhóm mà đang sọt sải trong nhóm miền clip mui tiết đã làm năng pi xe năng pi xe mình tới sản nhóm bạt sản phẩm ổn nhóm sẽ đi phần này sản cho bạt để ti chân ti mui nhóm một bạn po video bạt cùng em ổn thà đấy còn tết po khay khay một lấy nhóm một bạn po video na hay mấy người lâm nhóm phong nhóm po video mua đô la pi đô la nhóm đặt cát tu sắp auction bạt nhóm này trống đó nhóm auction chúng ta anh ấy phong đờ nó mà ngay lưng nhịt kiểu miễn này hay dùng men wifi nữa hay dùng prekab bà prekab nhưng mà lui sakab ở trên đó bà mà ngay để nhom po nắng và đây nhom chụp chật bà nhom chụp chật nhom tơ tina có nhom chụp chật thò tơ chật ấy nhom tơ chẳng nhom chụp liều về ôn chụp bao nhom cứ miễn rừng trên để nhom dây trong nhom dây bà